Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé adde ar fura duniyar ze hono zagar mazé añár zeddún Rohingya maa boin baf báin de añár video gán fúniba, onora video uggúa hámaká Allar waste share mariba. Baade faille video onora guñça fúnibolla buli kucíc goriba. Kiyólla hoódde hoilé onora fotór mazé ze uggúa Rohingya bái dekór, e bái uwar mojbur uggúa bafor torfóttu mani request gorér onorar hañsé e bái uwar babote, e bái uwa añzí giyé goi nizor maa baf beca beci ocántit asé. Yar age yó endilla añí already añárar beca beci Rohingya maa ókkol, bóinain ókkol, báiyain ókkol añzí giyé goi de añí video wagaira tullílam. Onora beca beci support goijjó de dahá giyé, onora nize luwat no failé ítarare video gínoré share goijjó de yíanor zoriya. Moc añzí giyé goi de ítarare dekké de, ítarar muúntu foijjé de, endilla maincór muúntu video gín zai foronor zoriya, contact gorí aiyónor zoriya. Toi ze Rohingya báiyain bóinain añzí giyé goi de accíl, ítarare luwat fail, onora video re share goijjó de yíanor zoriya. Toi háire añí hotá lamba no goríyore, uggúa Rohingya bái dekódde, e bái uwar bafor torfóttu onorar hañsé ekkán request gorér, ki hoódde e bái uwar babote foriso gán onora fúniso, fúni baade meherbani gorí onora zodi dekó de hoódde hoilé contact gorí zanaiba, ar no dekó de hoódde hoilé dekké de endilla maincór muúntu zafán video re hámaká share goriba, Facebook ot yáto YouTube ot. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya. Toi hotá óilde, añár fua Arkanottú aiccé, Arkanottú aiyóre, toi Malaysia góre giya, dóra foillé, dóri foillé, ar boc furai din ar ziyól mari foillé. Toi fuar ibá ekká gura accíl, 18 bosór, 17 bosór, 17 bosór óiye diya, 18 bosór de no. Te fuare UN e loi ainné, boc no fura de hísabe, UN aníyore, UN or etimhana asé de, ére fonná foraiyé. 4, 5 bosór, 6 bosór fonná foraiyé, fonná forai bade, foraiyé de, fonná forai bade, hotór mazé di anti 8, 9 mac diriya, te fuaye, fuare interview goijjé de, ino aró hoiyé interview goittó zaibar cómot mazé yó hoó fuaye. Interview gorí aiyé bade yó hoó, bade dawai maitto zaibar cómot mazé yó hoó fuar ibáye. Te dawai mari aibar cómot mazé yó hoiyé dawai maijjó ba, hoiyé. Te 2, 3 din, 4 din ólla tará tanain din, tanain din zai bóle. Te tanain din zaibar cómot mazé hoó fua. Ailé yó hoó. Te din gorí bade, beggún gorí bade, mon mat gorí bade, hotór mazé ar din hoódde ba. Óde beggún interview beggún goijjé no loiyé. Dawai tawai maijjó ye. Toi hotór mazé plane or ticket tán lami ailé hondin zaibo hoi no fari. Toi ehón hoiyére, iín tiín hoi bade, din dui din bade fuare gorí fún mari de, call marile call receive no gore, fún mazé lata no ba, fún mazé fún golai no fari, dari marile golai no fari. Toi iín goitte goitte fuare, goitte goitte de fua hoódde, hodún tal nombor te hodún hoódde, tuáñr fua ti, 117 zon no hodún man nigge goi, ere bútore tuáñr fua yó asé, eno no hoó hodúne. Te fua maincé hoódde te, eilla fua fuaindór nizailé fonná fora 6 mac, 6 mac fonná fori óile, te mane hotábattá baf mar loi hoibólla. Ei hoi fare, te iya hóbor fade, hoire 6 mac nizam mare accíl, 6 mac iya, 7 mac furarai, te fua hono hóbor ekkán no far, midiyar mazé kena gorí ere Rohingya bái boin ókkol duniyar kuna kuna, bái kuna asé to. Tarfor hono kiyó zodi hóbor faile, tarfor foto sai ere lombor mazé mane ki, Allah ere dora goitto mone hoile hotábattá hoi faribo, ar fuar hóbor faiyum. Te ar fua ibá niya, fuar nam óilde Sobu, fuar bafor nam óilde, ar nam óilde Habib Rahman, mar nam óilde Zuhra Hatun. Te fua táke de Fattri Killar, Yattri Killar, Binafarar, Binafara hoóde Binafarar. Fattri Killar Noyafarar dháke, sorkari rastar dháke, Binafarar mazé e fuar bafor gór. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. Toi Rohingya bái boin ókkol zeddúr, zeddúr mazé e fuar hóbor gán fua meherbani gorí ere. Te añí uggwá lombor, añár lombor uggwá diyum, añár lombor mazé contact goille. Te beci cúkuriya tuáñrare, házar házar lak lak cúkuriya tuáñrare.